Tervist, mina olen Kaido ja täna kutsusin siia Taavi rääkima niisugusest toredas asjast nagu on uus iPhone. Esimene küsimus ongi kohe, et on meil tegemist siis iPhone X-iga või on ta iPhone 10? See on tegelikult iPhone 10. Ja, et logo näeb välja väga X-i moodi ja eks ta ongi, aga ta tegelikult on mõeldud Rooma numbrina ja tegelikult on 10. Esimene asi, mis ma siin telefoni juures kohe märkan, temal on puudu see tüüpiline aluminäär ja kodunupp. Ehk et oskad sa mul rääkida, et kas mul üldse samad funksioonid on säilinud või mis sellega seoses on seal nagu teistmoodi läinud? Just, ütleme nii, et laias laastus on samad funksioonid säilinud. Peaaegu kõik välja arvatud siis see, et sõrmejälje lugejat enam ei ole. Okay. Et kui eelmistes mudelites oligi sõrmejälje lugeja ilusti nupu sees, siis nupu enam ei ole, sõrmejälje lugejat ei ole. Aga selleks ongi nüüd Apple välja mõelnud uue nii-öelda tuvastusviisi, turvamisviisi on siis Face ID, ehk siis ta tuvastab ära sinu näo. Okei. Okay. Ehk et telefon on kinni, vaatan telefoni poole, õige inimese puhul läheb telefon siis uuesti nii-öelda nagu aktiivseks. Just, ja väidetavalt on nad teinud selle nii nutikaks ka, et ei saa petta seda mingi fotoga või kaksikvennaga ja isegi tegelikult ta ei tohiks toimida siis, kui silmad on kinni. Ehk siis ta peaks tuvastama ainult siis, kui sa päriselt ise vaatad seda. Mis tal veel on nii-öelda uuenduslikku siis võib-olla, mis varasematel mudelitel ei ole? Mida nüüd ei ole varasematel, mis tuli koos iPhone 8-ga, on juhtmevaba laadimine. Ehk siis temal on klaasist tagumine korpus, mis tõttu teda saab siis juhtmevabalt laadida. Ja mis on nüüd päris uus, mida ei ole ühelgi varasemal iPhone'il, on siis see nii-öelda portrait foto funktsioon esikaameral. Okei, ehk et siiamaani oli ta taga olemas, nüüd on ta ees olemas. Just, et see on esimene iPhone, millel on ta nüüd ees olemas. Mm-hmm. See mainisid juhtmevabalt laadimist. On seda nüüd kohe kaasas või tuleb see lisana meil võtta? Juhtmevaba laadimisalust ei ole kaasas. Et laadimisalust tuleks eraldi võtta, aga need ei pea olema Apple enda omad. Apple neid ise minu meelest ei toodagi. Need sobivad täitsa kolmandate tootjate omad. Okei. Okay. Mis tal veel võiks olla selle seoses näotuvastusega? On tal üks niisugune huvitav asi veel või widget juures? Jah, täna hommikul, kui ma selle telefoni näppude vahele võtsin, siis esimene asi, mis ma proovisin, oligi see nii-öelda uus emotikonide funktsioon või animotside funktsioon, mis siis tänu sellele näotuvastusele tuvastab ära sinu näo ja sa saad siis ise olla põhimõtteliselt emotikon. Seda saab teha Apple enda sõnumite rakenduses. Ja tal on siin olemas päris mitu erinevat, alustades jänestest ja tulnukatest, lõpetades põrsaste ja robotiteni. Et ennem põgusalt rääkisime sellest kodunupust on puudu, aga vaatame korra üle täpselt, et mis seal tegelikult võimalik nüüd teha on ja kuidas seda tuleks teha. Just, sest tegelikult kogu selle telefoni loogika ongi nüüd tänu sellele, et kodunup on ära kadunud, täitsa ümber tehtud. Ehk siis kui vanasti oli lihtne, et sa vajutsid nupu peale ühe või kaks korda või hoidsid peale, et sa said erinevaid funktsioone, siis nüüd nupu ei ole. Okei, võtamegi näiteks niimoodi, et kuidas üldse minna tagasi esimesele ekraanile, koduekraanile. Ja. Selle jaoks on Apple välja mõelnud sellise lahenduse, et lihtsalt lükkad näpuga üles ja ta läheb täpselt alla tagasi. Okay. Üks vahva asi, mis mulle endale väga meeldib, on see, et kui eelmistes iPhone'ides pidi nii-öelda erinevate rakenduste vahel liikumiseks siis sellele vasakule servale vajutama ja siis tõmbama, siis nüüd on selliselt väga mugav seda teha, et võtad mingisuguse rakenduse lahti ja lihtsalt liigutad näpuga siin all. Et okay. Erinevate rakenduste vahel on väga lihtne liikuda, ehk siis see multitaskimine on nagu senisest veelgi lihtsamaks tehtud just. Mm-hmm. Nüüdki tore vidi nagu Siiri, kellega saab alati palju nalja, oli kodunupu pealt. Just. Mis ta nüüd teeb? Kuidas ta nüüd käib? Siiri on nüüd viidud siia paremasse serva, kus on siis väljalülitamisnupp. Hoides seda all, tuleb Siiri. Okei, okay, aga sa ütlesid, et väljalülitamisnupp, samas ma hoian all, kas ta välja lülita niimoodi? Ei lülita. Ehk siis kui sa hoiad seda lihtsalt üksind all, siis ta lähebki Siiri peale. Et telefoni väljalülitamiseks tuleb nüüd kasutada nupukombinatsiooni, helinupp üles ja siis see nii-öelda väljalülitamisnupp, endine väljalülitamisnupp. Okei. Okay. Ja natuke hoida ja siis tulevad valikud, et saab välja lülitada. Okei, okay. Aga ekraanipilti, kuidas saab teha? Ekraanipildiga just täpselt, see oli ju samamoodi seotud kodunupuga. Ekraanipildiga on tegelikult samamoodi nagu välja lülitamisega, lihtsalt mitte ei tule hall hoida, vaid lihtsalt vajutada. Aha, korraks ja on pilt tehtud. Just, et selline nupukombinatsioon on nüüd ühe nupu asemel. Just. Viimane küsimus, et iPhone 8-ga võrreldes on tal suurem ekraan. Kas telefon ise on ka suurem?
Telefon ise on hästi natuke suurem, aga kuna ekraan on nüüd terve telefoni korpus ulatuses sisuliselt, siis telefoni välised proportsioonid on jäänud suhteliselt väikseks. Ta on pisut suurem kui iPhone 8, pisut väiksem kui iPhone 8 Plus, aga ekraan on tegelikult suurem kui iPhone 8 Plusil. Väga lahe. Kuule, aga suured tänus sulle. Palun. Ja järgmine digitark juba järgmine nädal.